Tädi ɛ jɛn bia kulɛ liŋɛ. Min nuŋ nɛ yɛ tin diaal in kɔn in tin ca lar ɛ pananɛ kɔn. Kä lɛl ɛ bä moc nɛ kueer mi gar mi yi wee yi ta̱a̱ kueer mi tekɛ kar tekɛ par mal ɛ käl pi̱i̱ ɛ riey. Tekɛ kui̱r mi tekɛ kar mal ɛ päl pi̱i̱ ɛ riey nɛ kɔn ŋäc Jubɛ ca rɔ̱diɛn dääk nɛ bun da̱ŋ ŋuan. Kɛ government kärɔadɛ ca rɔ̱diɛn dääk nɛ bun da̱ŋ ŋuan. Tɛ gar mi dɔktor nä. Dhol tɛ juey ɛ wäkä dɔktor. Dɔktor wä jiö dɔktor. Wä rɛ bakä yɛ mɛ tɛ juey mɛ yɛ ŋɔ. Puɔ̱nydɛ ɛ bɛy. Kuay lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö diri yɛ bɛ moc kä yi lac. A thim ɛ dɔktor ya thim ya jiö yi doth ni nin. Ca juey mɛ di̱t ɛ thuɔ̱c yi thia̱k ɛ lia̱a̱. Mɛ yi doth ni nin da̱ŋ bärɔw bi li̱w ɛ. Ɛn täämɛ malɛ mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ ɣɔc do̱th ni̱n bärɔw bä li̱w. I̱ khalas kuweth. Lɛ wee yɛ loc jɔw yɛ ni̱n da̱a̱m bärɔw yɛ kä wä tim. Kärɛ li̱w ni̱n tëë kɔn ɛ ya ka̱m jɛ dɔktor i̱ bɛ li̱w thi̱n. Kärɛ li̱w. Yɛ loc jɔw. Jiɛn kɛ thäkin ɛ yɛ duun ɛ par jiɛp yɛ wä jiɛn ɛ dɔktor tɛ nyuur ɛ yɛ duun ɛ yɛl. Yɛ nä. Mëë ya kupɛ käp ɛ ji̱ security tin la̱a̱t wec ca naŋ ya wä yiɛn. Mëë yi luk dee ben ɛ kuayɛ wä luk kɛ ma kämɛ. Raan kä ŋu mi näk in raan. Cɛ wä gat wut mɛ ciɛ dɔktor. Lo̱k ni ɣöö bɛ wei bɛ dop ciaŋ mi jiääk. Ko mëë dan ɛ yɛn mëë wäkä jɛ yɛ wä jiök wä rɛ ŋän a yian ta̱a̱ kɛ juey. Cɛ ŋä jiök i̱ do̱r ni da̱a̱m bärɔw kɛ rɔ̱ bi li̱w. Ɛn täämɛ mëë ni da̱a̱m bärɔw tim ka li̱w. Mi luni ɣöö duŋ mɛ ŋä ram mi ta̱a̱ kɛ näp thiaat cɛ ŋä jakä nä ɣöö kä ken ni̱n kä ni cop. Ɛn ëë na̱k ɛn ɛ jɛ wuɔc ɛn ɛ jɛ rɛy nath kɛ ɣöö cɛ ka̱a̱cnä cä kɛ bi la̱t rɛy wec. Gɔaa ni ɣöö jɛ na̱kɛ. Cuɛ jiɛ gath yɛ wi̱c ɛ lɛɛr thi̱n wɛ jiɛ tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ puc kɛ dɔktor mi raan jiök ni̱n bärɔw bi li̱w. Kä cuɛ ni̱n bärɔw thuɔ̱k kɛ raan ɛ li̱w. Mi luni ɣöö nɔmɔ cɛ ben ɛ kacdɛ. Tɛkɛ dɔktor mi ji̱ South Sudan cɛ kɛ mɛt. Cɛ wur mi ya cɔl ɛ Salva Kiir kä dɔktor la tweet jɛ ya jiöt Kiir Mayardit. Wur ɛ pɛl diaal i̱ ɛ thuɔ̱k. Puɔ̱nydu ca thiäŋ ɛ oxygen wal ti la läth kɛ puɔ̱nydu kɛ ba yiëëdu ba jakä tɛth thi̱n. Ɛn täämɛ ɛn ɛ ci rɔ nɛn ɛ wanɛ mɛn ɛmɛ ci duɔth ni ɣöö bi li̱w, ci duɔth ni lia̱a̱du bi li̱w ɛn täämɛ. Kɛ kä ni̱n ɛ te nhiamdan ɛ cikɛ bi nyɔk ti̱m ɛ wi̱i̱ rɔɔdu nyɔk muɔ̱ɔ̱n ci jiɛɛn bi nyɔk. Duundɛ ɣöö wei. Bäny ni ɛ raan moc ɛ ram mä biɛ ba̱ny jɛ kamɛ ki̱r ni muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ɣöö yi thia̱k kɛ muɔ̱ɔ̱n. Ki̱r nyin kɛ käny raar ɛn täämɛ. Kua wä duɔl kɛ ji̱ wec. Ja̱a̱ŋ elders kɛn diaal kɛn niɔap Jinub diaal yɛ kɛ cɔl. Garɛ ɛn dɔktor nan la moc ŋäc lac ni ciaŋ yɛ wä pa̱a̱l ɣöö bä li̱w ɛn mi wa muɔ̱ɔ̱n wä nyɔk yɛrɛ bi nyɔk jiɛɛn. Ɛn täämɛ kulɛ weti ɛ wei lo̱ ɣöö ba ka̱m raan wei ɛŋa ba ka̱m jɛ mɔ. Ëë, gaa yi duɔ̱ɔ̱r ben yi nɛy diaal nyin yɛn cua raar ga̱r diee kulɛ ka̱m ŋa. Ci nɛy diaal ëë kɔn dee guɛy kɛ kɛn ciɛ tɔ̱ŋdɛ wur mi yual a wani ga̱. Dee ruc dee ka̱m jɛ ciɛ wee gɔaa ni ɣöö dee ka̱m wani ga̱. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ dee ai wani ga̱ ba ka̱m ɛ gar cɔk cɔk mɔ dee ka̱m diet ɛ kä thilɛ guɔ ba mac ɛ nuäärä tetdɛ mi wɛ̈ɛ̈ wee käm ni ɛ jɛ wee bi lo̱o̱ni ɛnɔ ba ka̱m jɛ mɔ bi nɛy diaal bikɛ bi ba wi̱c jiɛ riɛr jɛ kɛ nuäärä tɔ luɔth ɣän ji̱ kɛn thil radiɛn luɔth ɣä South Sudan mɛ wi̱c bi wä ka̱m wani ga̱ cɛ bi gɔaa. Kä ram mi dee ka̱m jɛ ŋa? Ëë dee lɛ gɔaa ni ɣöö derɛ liɛp ɣaa duut ki lɛɛr amäni ɣöö nɛnɛ dee gua̱a̱th dee lɛ jiɛ. A tha̱a̱ŋ ganɛ diaal in kɔn ca gaa ɛ ɣöö dee raan a kuäär kä kɛ ca lo̱k ɛ Salva Kiir Mayardit ni ya ruac ɛmɔ ka̱m jɛ. Cɛ wee ruacdun ɛnɔ garɛ cikɛ gɔw. Kɛ ŋa̱rä tɔ cia lar tɔ cikɛ gɔw ram min göörä ɣän ɣöö dee bä ka̱m wei ɛ wur mi yualä Dɔktor Riek Machar Teny Dhuɔk Göl. Ku na nyi riɛn cua raar. Wur mɛ wi̱c jiääk puc Riek Machar te na tɔ turu ni̱n diaal ya yiɛn te luaak dee wä nyɔk ni ɛ käm raar bɛ nyin te kɔn wulɛ bä cɔl pua̱ny ni nath. A kac mi te ɣän Salva Kiir. Kɔn go̱r ɣän ɣöö ram mi di̱t bä ka̱m kuäär diɛ ka̱m wur mi yual a Wani Igga. Mi yiɛ käm Wani Igga kä ba nyɔk käm rat dɔ̱diɛn. Mi yiɛ käm Wani Igga biɛ käm Adut Salva Kiir Mayardit. Ci gar tëë kɔn tëë te rɛy wec kä group tëë kɔn tëë te thi̱n. Yɛ wä ɣaar i̱ kuäär nɔ tɛk ɛn ta̱a̱ mɔ nɔmɔ wec bɛ ba̱ny lɔaar te ri pa̱ny. Gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ tɛt, banɛ bi̱i̱, banɛ go̱r, banɛ naŋ. Ta̱a̱ ban dee rɔ moc kɛ group rɛy rɔɔdɛ jiɛc i̱ ɣäc yiëë gaarɛ. Min dee la̱r yɛ gaarɛ bi̱i̱ bia yɛ ka̱mä. Ɣöö ɣän yɛn lät ɛlɔ̱ŋ ni ɣä mëë la te naan kä i̱ täŋ cä Junub cä lät kä. Cä ti ŋuan ti gɔw cä kɛ lät rɛy dhɔaaran. Cɛ bi gɔaa ɣän ɣöö dee kään ci ŋän da̱a̱n riith. Ɛn täämɛ bä la riith. Ɛ gat mi yɔal ɛ gat ɣöö ma̱c ŋuth ɛ kacdu. Mëë la ta̱a̱ yɛn kumɛ mɛn mëë ta̱a̱ lätdä thi̱n. Derɛ kään cɛ dee naŋ ɛn kuäär ɛmɔ. Ɛ kac mi tetiɛn ɛ te nyimɛ. Bä naŋ ɛ ɣän. Ɛ gat nyɛ kiɛɛr piny liaw ɛ wa. Gat ɛ kac mi tetiɛn ɛ lar kɛ gat mi yɔal ɛ gat ɣöö mac. Ɛ bi̱i̱ ti riɛ wun ɛ ji̱ ɛ ŋu ya i̱ woc mëëdan ni ji̱n kuäär community. Thil ya lak ɛ ɣɛɛ riith mi dee bä nyɔɔn ni ji̱ käm riith kuäär mi di̱t naŋ ɛ kuäär capdä. Kɔn nɛy tin kɔn guɛc ɣöö ni ɛn parliament ɛ guɔk gänɛ. Di̱t yɛ bɛ woc, di̱t yɛ bɛ woc tëëda. Ma gat nyɛ köör ŋu ji̱ ŋɔak kui̱ nɛn ɛmɔ. Cia tuɔ̱ŋ da̱rä wän tɔ. A ji̱ Equatoria gat rɛy ɛ ɛn bi̱i̱ ca kɔn dee käp ni jɛ kä derɛ kään canɛ dee jiɛ. Gɔaa ni ɣöö kɔn bi̱i̱ banɛ naŋ ɛ wa̱ni ga̱a̱mɛ mɛ ca puɔ̱nyɛ tɛ ja̱a̱ŋni nhɔakä jɛ kɛnɛ ba la̱th kuäärä. Gat mi yual a Puɔl Naŋ Manyjɔk a wua. Kä Puɔl Naŋ Manyjɔk ca gɔ̱a̱r ca ji̱th. Ca gɔ̱a̱r ca ji̱th ɛn ko̱r ëëdan ëë ca naŋ Lɔw tɛkɛ nyiri a ji̱th ti a nööŋ ɛ dee inäkä ti ya wä mac kɛ buɔ̱m rɛy nath ɛn thɔ̱ŋ ti a nööŋ yi bɛ jɔɔc näk ɛ Jubɛ. Yɛ ji̱ yuk ɛn in kɔn ɛ la muɔc kɛ na thiɔk ciöör. Ca bɛ ji̱th ɛn ɣöö tɛkɛ nyir ti a nööŋ ɛ dee inäkä buɔ̱m rɛy ko̱r mi ka̱t ti pa̱k lɛ. Ca warɛgak ca gɔ̱a̱r kiɛɛr ya jiö dee inä ga̱a̱c yɛ naŋ ko̱r ɛ cɔal ɛ Puɔl Naŋ Manyjɔk. Tɛkɛ käram ti yɛ la̱t rɛy Lɔw Nueer. Tɛkɛ nyier ti yɛ nööŋ kɛɛl kɛ rɔɔdɛ ti kärɛ kuɛn ti tɔ̱ mänkiɛn ti yɛ mac kɛ buɔ̱m ti yɛ nööŋ ta̱a̱ kɛ jɛn täädi. Puɔl Naŋ Manyjɔk ba ka̱p cuɔ̱ŋ lätdä. Ca liŋ ni yɛ Salva Kiir Mayardit cɛ Puɔl Naŋ Manyjɔk cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ lätdä cɛ jiö ci bi lät ba gua̱thdu ba. Cɛ ji̱ ram ti ŋuan cɛ kä wä lät. Thok duëël nɛɛnɛ tin kɔn in cɔal a Lɔw Nueer rɛy Nuäärä. Ca nyier nath ca kä nööŋ kɛ ko̱r. Ɛ mam riɛc yɛ dan ɛn aŋi ca wee bi cuɔ̱ŋ. Puɔl Naŋ Manyjɔk. Inta luk thi majnun ma bi arif ganun. Ma bi arif ganun. Wi̱i̱ yɛ dee di̱t ni mɛ cuɔ̱ŋ ɛ kui̱ aŋa ɛn bi̱i̱ mɛ te ji̱ mɛ go̱o̱rɛ nɛ lɛr ti diaal ɛ kɔn nɛ nɛ ni ta̱a̱ lätdä bi mam riɛc ɛ kuany bi wänä ni puɔ̱nydä thi̱n. Mëë wa̱a̱ Lɔw Nueer tiɛ jɔw ni dhɔriɛn. Ca yɛ tiɛ jɔw ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö bä la kuäär mi wi̱i̱ wä li̱w bä duɔth wi̱i̱ kɔaar. Ma ŋui̱ ŋɔak kui̱ nɛmɛ. Ɛ kacdu ruac ɔ. Cɛ bi gɔaa ɣöö biɛ naŋ mäni ɛn gat rɔ jäl ɛ buɔ̱n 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 kɛ rɔ̱diɛn wanɛ mɔ nɛmɔ ca ŋäc kɛn ɣöö bi ca bi naŋ bi yɛ duun ɛ bä naŋ ɣän ɛn ɛ ta̱a̱ mɛn te di ɣän kuäär. Bä rɔ moc bä wä wi̱i̱ kɔaar. Gat ɛ käp ni rɔ̱diɛn la ruec ram ɛn ɛ bi̱i̱dɛ go̱o̱r ɣöö ba ŋuɔ̱ŋ ŋak jäl kɛ bun ɛ rɛy rɛy ɣän te di pa̱nyɛ ca rɔ̱diɛn liŋ. Jɛ ram ɔ ja̱lɛ Puɔl Naŋ dee la kuäär ɛ gat ɛ Nuäärä bunkiɛn da̱rɛ ɣöö bikɛ a kuäär. Cɛ wee kac ɛn te di pa̱nyɛ ban kuäär kɛ ta̱a̱ wi̱i̱l mi thar rɔ̱diɛn nath kɛ pɛl. Kueer yɛ jiäth nyaar ruac da̱a̱ŋ ɔ cakɔ yuth ni kueer kɛl mi thim man yakɔ päl. Muɔc kueer ka̱r ka̱r bi da̱k te kueer ɛ par mal ɛ käl pi̱i̱ yɛ riey. Ɔ yup wän tho̱o̱c.